Genesis 2. Ket nalpasen dagiti langit ken ti daga, ken amin nga ur-urnosna. Ket iti maikapito nga aldaw ti Dios lineppasna ti gapuanan nga inaramidna, ket naginana iti maikapito nga aldaw kadagiti isu amin a gapuanan nga inaramidna. Ket binindisionan ti Dios ti aldaw a maikapito ket sinantifikarna, agsipud ta kenkuana ti naginnanaanna kadagiti amin a gapuanan a ti Dios pinarsuana ken inaramidna. Dagitoy ti kapupungay dagiti langit ken ti daga idi a naparsuada, iti aldaw a pinangaramid ni Jehovah a Dios ti daga ken ti langit. Ket idi awan pay la ti mula ti langalang iti daga, ket awan pay ti ruruot a timmubo, ta di pay pinagtudo ni Jehovah Dios iti rabaw ti daga, ken awan pay la idi ti tao a namangtalon iti daga. Ngem nagpangato ti maysa nga angep a naggapu iti daga, ket binisbisanna ti amin a rabaw ti daga. Ket ni Jehovah Dios, binukelna ti tao iti tapok ti daga, ket impuyotna iti agongna ti anges ti biag. Ket ti tao nga nagbalin a kararua a sibibiag. Ket ni Jehovah Dios, inkabilna iti maysa a minuyongan iti daya idiay Eden. Ket insaadna idiay ti tao a binukelna. Ket ni Jehovah Dios, pinatubona iti daga amin a kayo a nakaay-ayo a makita, ken naimbag a kanen, kasta met ti kayo ti biag iti tengnga ti minuyongan, ken ti kayo a pannakaammo ti imbag ken ti dakes. Ket nagayus idiay Eden ti maysa a karayan a mangsibug iti minuyongan, ken nanipud idiay nagkappat ti ayusna. Ti nagan ti umuna a Pishon, daytoy isu ti manglawlaw iti amin ti daga ti Havila, isa ayan ti balitok. Ket ti balitok iti daydiay a daga nasayaat. Adda idiay dagiti batbato a bedelio ken oniks. Ti nagan ti maikadua a karayan Gideon. Daytoy ti manglawlaw iti amin a daga ti Etiopia. Ket ti nagan ti maikatlo a karayan Hiddekel. Daytoy ti agturong iti sangoanan ti daga nga Asiria. Ket ti maikapat nga karayan isu ti Eufrates. Ket ni Jehovah Dios innalana ti tao ket insaadna iti minuyongan idiay Eden tapno talonenna ken aywananna. Ket ni Jehovah Dios imbilinna iti tao a kinunana, "Kadagiti amin a kayo iti minuyongan, mangankanto a siwaywaya. Ngem ti aggapu iti kayo ti pannakaammo ti imbag ken ti dakes, saanmonto a kanen, ta iti aldaw a pananganmo iti daydiay, mataykanto a di bumurong." Ket ni Jehovah Dios kinunana, "Saan a nasayaat nga agmaymaysa ti tao. Yaramidakto ti katulonganna a maitutop kenkuana." Ni Jehovah Dios binukelna iti daga amin nga an-animal iti daga, ken amin a tumatayab kadagiti langit, ket inyegna ida iti tao tapno makitana no kasano ti panagnana kadakuada. Ket kas ti pinangnagan ti tao iti amin a parsua a sibibiag, dayta isu ti naganna. Ket pinanaganan ti lalaki amin nga animal a naamo ken tumayatayab iti langlangit ken ti amin a narungsot iti away. Ngem ti tao saan a nakasarak ti katulongan a maitutop kenkuana. Ket ni Jehovah Dios impaayna ti nargaan a turog iti tao. Ket nakaturog, ket innalana ti maysa a kadagiti paragpagna, Ti nangalaanna, rinipkanna ti lasag. Ket ti paragpag nga innalana, ni Jehovah Dios pinagbalinna a babai ket inyeg iti tao. Ket ti tao kinunana, "Daytoy ita isu ti tulang dagiti tulangko ken lasag ti lasagko. Isu mapanagananto babai, ta iti tao ti nakaalaanna." Gapuna ti lalaki, panawagnanto ti amana ken ti inana, ket tumiponto iti asawana, ket agbalindanto a maymaysa a lasag. Ket isuda a dua, ti lalaki ken ti asawana, silamo-lamoda idi ket dida nagbain.